Prenses Güneş ve Saklı Orman. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda gökyüzünün en parlak olduğu, çiçeklerin sabahları şarkı söylediği bir ülkede Prenses Güneş adında çok sevilen bir prenses yaşarmış. Bu prensesin en büyük özelliği sadece güzel olması değilmiş. Aynı zamanda çok meraklı, çok cesur ve her zaman öğrenmeye açık biriymiş. Sarayda yaşasa da hizmetkarlarıyla değil, halkıyla iç içe yaşar, köy çocuklarıyla oyunlar oynar, yaşlılarla çay içer, çiftçilerin derdini dinlermiş. Bir sabah prensesin odasına pencereden tatlı bir kuş sesi dolmuş. Güneş henüz doğmamışken bile gökyüzü pembe ışıklarla aydınlanmış. Prenses Güneş gözlerini ovuşturup doğrulmuş ve pencereye doğru yürümüş. Bir serçeyle göz göze gelmiş. Ama bu sıradan bir serçe değilmiş. Gagasında minicik bir mektup varmış. Prenses heyecanla mektubu almış. Üzerinde sadece "Saklı ormana gel" yazıyormuş. Ne kimden geldiği belliymiş, ne de ne için çağrıldığı. Ama Prenses Güneş içinde bir şeylerin kıpırdadığını hissetmiş. Belki bir macera, belki de yardım isteyen bir dost. Hemen en sevdiği mavi pelerinini giymiş. Yanına en iyi dostu olan konuşan sincap fıstığı da alarak yola koyulmuş. Saklı orman, ülkenin biraz dışında sisli ve gizemli bir yermiş. Kimse oraya kolay kolay gitmezmiş. Çünkü ormanın bir girişi yokmuş. Ama prenses kararlıymış. Halkı için, doğa için her zaman doğru olanı yapmak isteyen bu cesur kız korkmamış. Prenses ve fıstık günlerce yürümüş. Dere tepmiş, minik köylerden geçmiş. Her gittikleri yerde insanlara selam verip onlarla konuşmuşlar. Prenses Güneş her yerde bir şeyler öğrenmiş. Balıkçı Hasan amca ona balıkların dilinden, Çoban Elif ona kuzuların yününden hikayeler anlatmış. Minik çocuklar ona kendi yaptıkları uçurtmaları göstermiş. Prenses de onlara yeni oyunlar öğretmiş. Nihayet bir gece ay ışığında sislerin arasında parlayan bir kemer görmüşler. Bu saklı ormanın girişiymiş. Kapı kendi kendine açılmış ve onları içeri davet etmiş. İçeri girer girmez çevre sessizleşmiş. Ama korkunç değilmiş. Aksine huzur vericiymiş. Ağaçların yaprakları mırıldanıyor, kuşlar tatlı ezgiler söylüyorlarmış. Birden önlerinde büyük bir meşe ağacı belirmiş. Gövdesinde bir delik varmış ve içinden zayıf bir ses duyuluyormuş. "Yardım edin!" Prenses eğilip deliğe bakmış. İçeride minik bir yaratık varmış. Tüyleri dökülmüş, gözleri yorgunmuş. Bu orman ruhlarının en yaşlısı Bilge Kirpi'ymiş. Bilge Kirpi şöyle demiş: "Orman hasta. Çünkü insanlar doğayı unuttu. Ağaçlar kırılıyor, dereler kirleniyor, hayvanlar evsiz kalıyor. Biz ruhlar da güçsüzleştik. Ama eğer sen insanların kalbine doğayı tekrar sevdirebilirsen orman yeniden canlanır." Prenses Güneş gözlerini kararlılıkla kırpmış. "Ne yapmam gerek?" diye sormuş. Bilge Kirpi şöyle devam etmiş: "Doğanın dilini öğrenmeli, hayvanların hislerini anlamalı ve sonra bu bilgileri insanlara anlatmalısın. Çünkü doğa yalnızca korunarak yaşar." Bunun üzerine Prenses Güneş ormanda kalmaya karar vermiş. Günlerce ağaçlarla konuşmuş. Kuşlardan şarkılar öğrenmiş. Su perilerinden nehirleri nasıl temiz tutacağını dinlemiş. Fıstık da ona her konuda yardımcı olmuş. Bu sırada prenses
toprağın ne kadar sabırlı olduğunu, rüzgarın taşıdığı sırları ve çiçeklerin bile birbirine nasıl destek olduğunu öğrenmiş. Aylar sonra orman güçlenmeye başlamış. Ağaçların yaprakları yeşermiş, hayvanlar neşeyle koşturmuş. Nehirler daha berrak akmış. Prenses Güneş öğrendiklerini kitaplara dökmüş. Her köye birer kitap göndermiş. Kitaplar resimliymiş. Her yaştan insan anlayabilsin diye. Okullarda çocuklara doğayı sevmenin yolları anlatılmış. Köylüler çöplerini toplamaya başlamış. Nehirleri temiz tutmuş ve yeni ağaçlar dikmiş. Aradan geçen bir yıl sonra Prenses Güneş sarayına dönmüş ama orayı çok değiştirmiş. Sarayın bahçesi artık kocaman bir doğal park olmuş. İçinde kelebek evleri, arı otelleri, kuş banyoları varmış. Herkes gelip orada zaman geçiriyor, doğayla iç içe oluyormuş. Ülkenin dört bir yanında güneş bahçeleri kurulmuş. Bu bahçelerde çocuklara ağaç dikme, çiçek yetiştirme, geri dönüşüm gibi konular oyunlarla öğretiliyormuş. Herkes doğanın sadece bir güzellik değil, bir sorumluluk olduğunu anlamış. Bir gün Prenses Güneş yine o pencereye oturmuş. Gözleri uzaklara dalarken bir başka serçe konmuş camına. Bu kez gagasında küçük bir çiçek tohumu varmış. Prenses gülümsemiş. Çünkü artık biliyormuş. Her tohum bir umut demekmiş. Ve o günden sonra ülke sadece güzellikleriyle değil, doğaya olan saygısıyla da ün salmış. İnsanlar doğayı korudukça doğa da insanlara bolluk, huzur ve mutluluk getirmiş. Prenses Güneş ve Fıstık hala her gün yeni şeyler öğrenip paylaşmaya devam etmiş. Çünkü bir şey öğrenmek 1000 tohum ekmek gibidir. Gökten 3 elma düşmüş. Biri bu masalı yazanın, biri dinleyenin, biri de doğayı sevenlerin başına.